Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Ffracsiynau rhannol sylfaenol. Adio mynegiadau cymerebol dau ffracsiwn mewn algebra. Os yw'r ddau enwadur yn llinol, felly ni adio mynegiadau llinol yn yr un ffordd ag y byddwn gyda ffracsiynau rhifiadol. Ffracsiynau sydd ar rifau nhw. Enghraifft, os ydyn ni angen adio'r ddau ffracsiwn algebraidd yma, a dyna graff y ddau, yr un gwyrdd yw 1 dros 1 plus x, lle mae gyda ni asymptot pan mae x yn haflu minus 1. Pam mae asymptot yn ni? Wel, nid yw yr mynegiad yma yr un gwyrdd yn cael ei ddiffinio os dyw'r gwylod yn 0. Felly, dyw x ddim yn gallu bod yn minus 1. A wedyn, yr un coch, y graff coch, yw'r ffracsiwn lle mae 3 dros 2x plus 5. A mae hwnna a asymptot pan mae x yn minus 2.5. Felly, ni angen adio'r ddau ffracsiwn yma. Wel, beth i ni'n neud, a dyna'r ddau asymptot. Beth i ni'n neud yw cyfuno'r gwylod, felly does na ddim ffactor yn gyffredin, felly ni'n lluosi'r gwylod, a mae hwnna'n golygu bod angen 1 lluosi'r 2x plus 5 yn ni, i wneud y dros y 2, a'r 3 lluosi gyda'r 3x plus 1, fel bod y ffracsiwn yna dros y 2 hefyd. X plus 1, x plus 1, 2x plus 5, 2x plus 5. Cyfuno'r top, da cluswn i'r top, mae'r symbol a 3 llinell dyn ni yn dangos bod e'n cyfatebol nid hafaliad yw e. Felly, ni ddim yn mynd i drin e fel hafaliad. Mae'r enwadur cyffredin dyn ni wedi lluosi'r gwylod. Felly, ehangu'r top, mae gyda ni 2x plus 5 plus 3x plus 3. Cyfuno'r yna, mae 2x plus 8 dyn ni dros y ddau fracet yma. Nawr gallech chi lluosi nhw mas, ond does dim angen. Felly mae'n edrych yn dyclusach mewn ffactorau ar y gwylod na wedi lluosi mas. A graff hwnna yw'r un glas yma. Felly chi'n gweld mae'r un asymptot gyda ni, 2 asymptot gyda ni, ar gyfer un glas, a gyda ni ar wahân i'r un gwyrdd a'r un coch. Felly gan bod y ddau ffactor llinol gyda ni ar gwylod yr ffracsiwn glas, ni methu cael x yn haflu minus 1 na x yn haflu minus 2.5. Nawr, ni'n mynd i wneud ffracsiynau rhannol. Beth yw'r rhain? Mae dad elfennu gyda ffracsiynau rhannol yn golygu mynegiad cymerebol, ffracsiwn, cymhleth mewn i'r rhai sy'n symlach. Felly mae hyn yn ddefnyddiol mewn sawl ffordd, cyfrifiant, calculus ac yn y blaen. Yn y darn cyntaf o'r cyflwyniad yma, dangoswyd sut byddwn nhw'n adio mynegiadau cymerebol i gael un ffracsiwn yn lle 2 gwahanol. A ni wedi gweld bod y ddau ffracsiwn yma yn rhoi'r un ffracsiwn yma sydd llawer mwy cymhleth. Wel, efallai byddwn angen dad elfennu y ffracsiwn cymhleth yma, hynny yw, gweithio nôl yw elfennau gwreiddiol. Felly ni'n dechrau gyda ffracsiwn cymhleth a mynd â fe nôl i 2 ffracsiwn syml sydd angen ni adio. Dechreuwn wrth dybio bod y mynegiad cymerebol yn gallu cael ei dadelfennu fewn i 2 ffracsiwn. A os dyw yn, chi'n cymeryd ffactorau'r gwylod a gosod 2 ffracsiwn gwahanol, fel bod ni'n gallu adio nhw, a wedyn gosod un rhif, ni ddim yn gwybod beth yw rhifau yn mynd i fod, ar top o bin. Hynny yw, mae gradd y polynomial top yn 1 yn llai na'r un gwylod. Mae x yw gradd polynomial gwylod yma, felly y rhif sy'n angen ni fyna. Dim angen yr x, neu bydde fe'n pendrwm. Ni angen ffracsiynau bondrwm. Mae'r enwaduron yn llinol, felly bydd y rhifiaduron yn rhifau. 1x ar gwylod, dim x ar y top. Lluosi gyda enwadur ar ochr chwith
A ni'n cael, felly mae 5x plus 8 lluosi gyda'r enwadur a rannu gyda'r enwadur yn canslo. Yn hafel i yr a, felly ni angen llosi'r ddau, bydd yr x plus 1 yn canslo y coch, felly gadael ni dy a llosi 2x plus 5. Ar gyfer y b, mae 2x plus 5 dyn ni ar y gwylod, lluosi dy'r ddau yn golygu bod y 2x plus 5 yn canslo. Felly a lluosi'r 2x plus 5 plus b lluosi'r x plus 1. Gan bod y ddau ochr yn gywerth, nid yn un hyfaliad, bydd cyfernodau bob pŵer x yn gyfatebol ar y ddoi ochr. Felly mae x dyn ni a cysonyn rhaid i'r gwerthoedd sy'n adolan i'r x ar y dde fod yn cyfateb i'r un ar y dde. Felly ar gyfer yr x, mae 5 dyn ni ar y chwith yn rhaid fod yn hafel i 2a plus b. Felly un hyfaliad. Ar gyfer y cysonyn, mae 8 ar ochr chwith yn hafel i 5a plus 1b. 2. Nawr, mae hafeliadau cydamserol dyn ni yma. Ni'n gallu gweld bod y b yr un peth ar y ddau. Felly os tynnwn ni nhw, ond tynnu 1 oddi wrth 2, fel bod ni'n cael y rai mwyaf, tynnu'r un llia. Felly mae 3 yn hafel i 3a a dim b. Felly mae a yn gorfod fod yn 1. Am newid hwnna nôl mewn i hafaliad cyntaf, oedd dyn ni, sef hon. Felly a yn 1, felly mae 5 yn mynd i fod yn hafel i 2 plus b. Felly mae b yn mynd i fod yn hafel i 3. Felly dyna'n ddau ffracsiwn rhannol ni o'r ffracsiwn fawr oedd dyn ni i ddechrau. A ni'n disgwyl hynna, achos dyna beth oedd dyn ni i ddechrau. Ond mae dull arall i wneud hyn. Felly nôl i'r darn yma, dull arall i drin hyn yw i defnyddio gwerthoedd x mwyn diwleu a b. Os edrychwch chi ar y ffracsiwn ar y mynegiad yma, os gosodwn ni x yn hafel i minus 1, bydd ni'n cael gwared yr x plus 1 yma, term yma, bydd e'n 0. Felly bydd 0 lluosi b yn gwneud y term i ddiflannu. Felly mae ar ochr chwith, mae 5 lluosi minus 1 plus 8 dyn ni. Ar ochr dde, mae a braced 2 lluosi minus 1 plus 5. Mae'r term y b wedi diflannu. Hynny yw, mae 3 ar ochr chwith yn hafel i minus 2 plus 5, sef 3 ar ochr dde. Felly mae a yn hafel i 1. Gwneud yr un peth nawr ar braced arall. Beth sy'n mynd i wneud hwnna'n 0? Wel, x yn hafel i minus 5 dros 2. Felly gosod minus 5 dros 2 i'r ddau ochr. Mae dyn ni 2 lluosi, mae'n gwneud y braced yn 0. Felly 5 lluosi minus 5 dros 2 plus yr 8 ar ochr chwith. Mae'r braced yna'n diflannu, mae hwnna'n 0, plus 5, b lluosi minus 5 dros 2 plus 1. Mae hwnna'n mynd i wneud, mae minus 25 dros 2 plus 8 yn rhoi minus 9 dros 2 ni, a mae minus 5 dros 2 plus 1 yn rhoi minus 3 dros 2 ni. Ni'n gallu lluosi dy 2, cael gwared y 2 ar y gwylod, a mae minus 9 dyn ni'n hafel i minus 3b, rhannu dy minus 3, a ni'n cael bod b yn 3. Felly dyna'r gwmws yr un ateb y cawson ni o'r blaen, ond wrth defnyddio beth yw'r gwerthoedd yn y braced, gwerthoedd x yn y braced sy'n neu'r braced i fod yn 0. Beth os dyn ni 3 term llinol ar y gwylod? Gallai fod gyda ni 3 ffactor llinol yn yr enwadur. Enghraifft, 7x sgwar plus 24x plus 17 wedi rhannu dy x minus 1, x plus 2, x plus 3. Wel, dechreuwn wrth dybio fod y fynegiad cymerebol yma yn gallu cael ei elfennu i fewn i 3 ffracsiwn gwahanol, gyda yr elfennau yna, y ffactorau yna fel gwahanol ffracsiynau
a wedyn un rhif ar y top. Felly fod rhai'r un yn 0, ni ddim yn gwybod. Felly, ffracsiynau bondrwm yn golygu ta rhif sydd yn ni ar y top. Felly, y 3 ffactor yn yr enwadur ochr chwith yn golygu bod yn ni 3 ffracsiwn gwahanol ar y dde. Lluosi trwyddo gyda enwadur y chwith, a wedyn bydd ni 7x sgwar plus 24x plus 17. Wel, mae a dros x minus 1, ni angen wedyn lluosi yr x plus 2 a'r x plus 3. Bydd yr x minus 1 yn canslo. Mae b dros x plus 2, felly bydd yr x plus 2 yn canslo, os ni'n lluosi gyda'r enwadur ar y chwith, a mae b yn lluosi dy x minus 1, x plus 3. A'r un peth am y c, bydd yr x plus 3 yn canslo, gadael ni dy c lluosi x minus 1, x plus 2. Nawr, gallwn ni ddim mlaen i cymaru cyfernodau y gwahanol pwerau o x. Er enghraifft ar gyfer x sgwar, mae dyn ni 7 ar ochr chwith, bydd dyn ni a x sgwar gyda 3 term yna, 3 ffactorau yna i lluosi, y b yn x sgwar a c yn x sgwar. Felly bydd y 7 yn haflu a plus b plus c. Wedyn mynd ymlaen i'r x a'r term heb x fel y cysonyn, a bydd gyda ni 3 hafaliad a 3 anhysbysyn. Y llythyren ni angen dod o hyd iddo, a gallwn ddatrys y rhain yn hawdd. Ond, triwch chi wneud hwnna eich hunain. Ond, mae'r dull amnewid yn gweithio'n dda yma gan fe allwn ddileu 2 derm ar y tro wrth defnyddio gwerthoedd penodol. Felly, ni'n mynd i fynd nôl i'r hafaliad yma. Fi'n dod i bocs hwnna achos fi'n gadw colli beth i fod yn neud. Felly, os gysodau x yn haflu minus 3, byddai'n cael gwared y bracet mewn x plus 3 a'r bracet yn x plus 3 yma. Felly, bydd 2 derm yna yn 0 a bydd dim ond y c dy fi weithio allan. Felly, x yn minus 3, 7 lluosi minus 3 di sgwario, plus 24 lluosi minus 3 plus 17 yn haflu c yn unig gyda minus 3 minus 1 a minus 3 plus 2 yn rhoi ni bod yr ochr chwith yn dod yn 8 a minus 4 lluosi minus 1 sef 4c ar yr ochr dde, felly mae c yn gorfod bod yn 2. Gwneud yr un peth nawr, os di x yn minus 2 yn haflu minus 2, bydd y bracet gyda x plus 2 yn mynd i fod yn 0. Felly byddai'n colli'r term yn a c. Felly x yn haflu minus 2 tro yma, 7 lluosi minus 2 di sgwario, plus 24 lluosi minus 7 plus 17, yn haflu b nawr yn unig, minus 2 minus 1, lluosi minus 2 plus 3, ochr chwith yn dod yn minus 3, ochr dde yn dod yn minus 3 lluosi 1 sef minus 3, felly mae b yn gorfod fod yn 1 i'w na weithio mas. A gyfer y braced ola, os gosodwn ni x yn haflu 1, ni'n mynd i gael gwared y term mewn x minus 1 yn mynd i fod yn 0, felly ni'n colli'r term yn c, a b, a dim ond y term yn a bydd gyda ni ar ôl. Felly x yn 1, 7 plus 24 plus 17 ar ochr chwith, a lluosi 1 plus 2 sef 3 a 1 plus 3 sef 4. Felly 12a yn haflu 48 a yn 4. Felly mae'r 3 llythyren dyn ni wedi dod o hyd iddo. Felly fi'n gallu sgrifennu'r ffracsiwn o dyn ni ddechrau mewn 3 ffracsiwn gwahanol sy'n edrych llawer mwy syml. 4 dros x minus 1 plus 1 dros x plus 2 plus 2 dros x plus 3. So chi'n cyfuno'r rhain, dilych chi nôl i'r ffracsiwn gwreiddiol yma.